malang latibo pak di darsono, tandonyo malang di darsono, awak nan sadang tagak mencalik bagan, malang indah dapet ditulak, muju indah dapet diraih. Oh tiba musibah di badannya, kaki layu tangan lalayu, muncung lah pencong dipandangi, dapet panjang kaki olah tanpa lain Dusana nan di tanah rantau, walaupun rantau nama negara jajah. Kok rindu Dusana Jorabab Cyril Asmara? Bukalah YouTube Sinar Padang Official. Kita akan ketemu di minggu depan. Lihat album Cyril Asmara. Oke Dusana, jangan lupa ya buka YouTube Sinar Padang Official. Allah dia tele anak batu, oh jatuh daun malang dia tele anak batu, oh kata jatuh orang rantau sularonyo, oh kata jatuh lamin tua oh honan tadilah kaset olah nombor lah satu hokinilah kamasue olah nombor la dua
alaba manolarang jauh hola di manyokini Manangi badan darsono dia kandung suparia Kok salama abdi badan abang nan carai jan minta pulo tumpak di badan suparia ndak dapet membanalai pakaian tibo di alaman nyo campaan kalaman rumah bagolek tibo ate tanah Odangala diang tuma darsono caraikan ambo hari kini kota ang sabui kato carai mbo bunuh mati ang ate rumah ba itu kato badannya suparia kato sampai serupo itu ya pak membana badan si darsono ya ma menyimpu ke kaki suparia onde di kandung suparia iolah ibu Sepriani kok salama abdi badan abang dan cara jan sama minta pulo ya dia ambo ndak ado do dia badusana do dia mane indah bapak indah ambo disiko anak dagang ambo rana pulau Jawa kok sempat carai minta rumah siapa ya dia nan botuju ya suparia ancaklah bunuh di badan abang ya dia mendanga kato badan si darsono pai kadapu suparia nyo ambie kayu sekare nyo talo badan si darsono ya pak balapie kayu tibo di punggung memaki darsono kesakitan tadanga de anak dari kamar keluar badan Sepriani membana badan Sepriani oh ibu sayang Yohani ya bu oh jangan dibae apa ni ya bu jangan apa dibae juona bu jangan kaki lalayu ma bu Hola jale tangan lalepai ibu Dapat apa jo ibu baik Nak tahu ibu do buai Badan ibu tuan Omandanga katonyo anak tadi nyo ambil anaknya di suparia nyo ambil badan Sepriani nyo masukan ke bilik dalam pintunya kunci dari luar. Satu tak kunci pintu dari luar memaki-maki badan anak. Onde apa sayang Yohani ya pak. Jangan tinggal Sepriani pai apa dengan ketuani ya pak Sepriani sayang kapa ya pak jangan tinggal pak rumah gadang biar mati pak awak badu pai
Obi amati mapawa baduo ba itu kato badan anak co itu tangi dalam bilik tadang ajuo di darsono baru bakato badan darsono manangi taisa-isa Honde dia kandungnya Suparia Iyolah ibu Sepriani Dangala dia kato badan abang Dangala perniya tangi anak awak ya dia Hojanu bili dia peturian Salah seketeknya minta cari Tolong dikana mansoban se dia Omandanga katonyo dari darsono bertambah pane Suparia dangala diang si darsono cerita jangan banyak tinggalan badan diri ambo barangke lang layan yang gadang ba itu kato badan inyo Hoko tak juang menyabut cara imbo ambil lah diang deket dapur Imbo dabiang di hati rumah mencaliknya bantu kama ambil lah diang yo bantu kama cari bana Oh baru bakato si darsono onde dia kandung Suparia Hoko ndak dapet dia ambo membana Agilah piti kebalanjo Agilah dia yang kosoto Buli ambo capek barangke Oh mandanga kato bantu itu aja wapan Suparia piti aju nang minta setahun lebih yang dilepai yongai Oh setahun lebih badan ang lepai setahun lebih yang buabean piti juhonang tanyuan elok barangke hari kini mendanga kato bantu itu dan ndak dapat meminta piti ndak dapat meminta bana Hokok lacu itu juo dia nak elok Kok iyo nak cari juo Kok tibo ambo di alaman Lah jatuh tala ambo cie Onde nak kandung Supma Tuma Sepriani yona Oh apa barangke nak nyulai Selamat tinggal nak Sepriani Kok lainnya panjang umur duya Kok lainnya gadang Sepriani Di mapa tadangnya yona Oh caliklah apa Sepriani yona Adi apa indah dona kata jalan kaki layu tangan lalepai anta kemati di palanta selamat tinggal naik Sepriani Tuhan Oh tadanga katonyo kato apa tadanga di badan anak tadanga di bilik dalam marato anak dalam bilik onde apa sayang Sepriani rani pa kemano apa yo pa Onarani jangan pa ditinggal pa Sepriani sayang yo apa yo pa Oh Sepriani menjojo apa ya pak Dia lalepai pak kaki jo tangan Na Sepriani Oh anak apa mapai Jangan tinggal Sepriani pai Oh tadanga tangi badan anak ibu hati bukan kemain Aye mato darai badarai jatuh cie lah jatuh duo ba itu badan dirinya Cumani putui talinyo ba intan putui pengarang
Ojo kaco jatuh ke batu, ba itu ibonyo hati Darsono dari Pondok Bulu tabue rumah gadang lah pakai oto pakai bagan dapet awak penyakit bantu iko bini barani minta cara ituan. Oh bini barani nyoa minta cara indah paralu dia tong lamo mulailah turun dari rumah talambe turun dari labu nyotulak jo kaki di suparia tatangkui tibo di halaman tetamu muncuang ke tanah ya pak. Nak tabardo ibu hati Darsono doma onde dia kandung suparia yo dia la jale ambo dia ke barangke kaki ndak ado badayo dape ambo betula jo ndak ado ibu no dia oh suparia oh selamat tinggal dia Suparia. Oh selamat tinggal nak Sepriani. Apa kini berjalan jauh rantau nak jale do nak ke Batuju. Apa di siko nak anak dagang yo nak mande indah bapa indah busana indah seorang juo. Oh apa barangke nak nyolai nyo ambil pak kantong asoi nambah golek-golek di laman. Oh nyo ambil sekali di badan si Darsono jalan batu ke pak sama seorang tuan. Oh nampak de anak tu mah badan inyo nampak di anak dari jendela memaki badannya Pak Sepriani onde apa sayang Sepriani calik lapai badanani tadang anak maimbau maengong badannya si Darsono. Oh nampak anak di kaco bilik ya pak. Nampak anak dari jeruju basi. Iyo dari jendela bilik. Nak tabado ibu hati si Darsono. Onde nak kandung Sepriani nak apa ro nak ke Sepriani. Karena apa nak orang dagang harapan gadang bagi Sepriani. Oh kaganti ayah jaman dia apa kamaben apa ketua tapi kini apa kadayo yona. Oh ibu ala nak mau siapa selamat tinggal na Sepriani tuan. Oh selamat tinggal nak Sepriani barangke badan Darsono aye mato badare-dare bajalan kaki. Oh sama seorang pak oh elo ya payo. Oh apa berjalan sayangani
Kaki ndak awak, do badan ayo awak bajangalan pakai tungkik bekokok jatuh badan apa jatuh siapa kamu nolong jangan berjalan ya apa. Oh taburu buru onde apa sedang bajangalan sama seorang anak marang ato ate rumah ala kato pak suparia onde nak kanganduang sapriangani jantangi otah labi-labi besok dicari apamu. Donakan wangi jalan badan pak sedar sono sayang yo apa nah jalan gontai mapa samo seorang one mande japuina onde elo nak tinggal jo ibu jo apa indah nak kabatamu nakkan wengi dan pada mati dia lah cukup lah nak sedang berjalannya sama seorang ayah mata mau jalabe maniti ayah mata onan kain babawa jualan talata dalam kantong berjalan pak sama seorang ayah mata mau jalabe tuan oh ayah matonyo mau jalabe berjalan inyo sama seorang berjalan telita-lita tai lei cuk kacang menjalang junjung oh berjalan tai-tai tuan talita letai bantu alang menjalang gunung ala kato badan darsono sedang berjalan sama seorang pado rumpui biala padi pado pandan meleto udang pado idui biala mati pado badan ya alai oh
Manyeso orang yo pae nyo bajalan sama sorang sedang berjalan pakai tungke nan jalan bertambah jauh ndak lama nyo di berjalan tiba di simpang pae muaro gadang tuan. Tiba di simpang nyoa muaro gadang hari ado pak puku ampe sanjo di sinan kalau dipandang satu tiba nyo di simpang tagak-tagak di tepi jalan. Oh awak nan sadang tagak-tagak ala niat hati darsono kok lalu oto dari Bangkaulu ke Padang rantau Muaran. Oh, kok lalu oto dari Padang ke Bangkaulu Muaran kok ndak mau tuju Sungai Panu nampak kok ndak ado dia haji tuan. Oi nyonan sadang tuma tagak-tagak yo sadang tagak yo tepi jalan anta Malang anta nyo muju lalu oto ke Sungai Panu lalu lengkel Sungai Panu. Satu lalu engkel ke Sungai Panu nyo ambe oto di Darsono satu nyo ambe la Baranti la naik kate oto onde dangan la de udah sampai ke Mahada oto nangko. Kalau itu dia nangka ditanyo iko ko engkel Sungai Panu di Sungai Panu Barantinyo. Kok iyo dah sampai ke Sungai Panu menompang ambo dah sainggo Sungai Panu tapi ambo indak bepiti nan ambo iyo dah menompang yo dah. Kok ingin yo dah ongkos babai yo dah iko baju di kantong asoy yo dah. Ambillah baju dah sedoa-doa dah biar indah ado baju nampok kok dape yo dah ambo menompang dah. Nampok kok dape dah ambo menompang mendangar kato si Darsono nyo menangi pak di labu oto mulai kanai ate oto aye mato badare-dare menitik jatuh aye mato. Oh ibu mencari supir oto naik kanduang namudo naiklah dia ate oto nanongkos jangan pikir biar ongkos indah membayar dia. Oh nailah dia ate oto mendengar kata bentuk itulah naik Darsono tadi nyo duduk di bangku lakang bekato si tokar je supirnyo di bangku tengah di badan nang duduk beko jatuh luang di bangku lakang yo dia. Oh beko jatuh loang nak naik oto udah lo beko nang kata bayi mendengar kata rupo itu lah duduk di bangku tengah yo pak. Oh sadangnya duduk ate bangku naninyo menangi ju aye mato pak badare-dare tuan. Oh aye matonyo badare-dare sedang di hati otot tadi antanyo muju pak supir oto anta elok nasib Darsono. Oh tadi kosongnya barangke dari simpang muaro gadang kini baru sainggo Indopuro lapanu ke Sungai Panu tuan.
Olah panua nyawa ke sungai panua di sinan kalau kok dipandang baru tibo sitok karoto duduk nyodake badan darsono onde udah dengan bana yoda. Oh mangamanangi udah naik oto abana masalahnya baru bakato badan si darsono lama lang dia tibo di udah lama lang tibo di ambo yo dia tando malang dia tibo di ambo yo dia dapet penyakit tanpa indo kaki layu tangan lalayu kaki lepai tangan lalepai bagan lai di rumah laelo ado baoto pakai rumah dia lama lang juo tibo di rambo rang rumah meminta cara dia. Orang rumah dia meminta cara mandanga ketoco itu jadi mangalo udah menangi kok lah minta cara dah orang rumah tentu pulang awak ke kampung tentu balik dekat ranggai. Oh mandanga kato badan sitok karoto menjauh buyung darsono malang dia tibo di udala malang tibo di ambo yo dia. Oh ambo disiko dia anak dagang dia ambo duduk badusana mande indah bapak indah ambo disiko orang jauh. Oh nak jale do nagari kambo tuju nanambo dia ke sungai Panua ndak ada rumah dusana nampok hilang dari ayah dia. Nampak kok painyo dari ayaji mulia dan malu dia dinan banyak nan sadie bana dia badan udah anak sayang kebake awak agak sajo dia udah kebarangke yo dia. Oh bagayui anak kandak pai dia marato anak nak menurui yo dia tapi ba apa mengaban dia. Oh mande nyobana nala berang mande nyobana nan tak suko anaknya kunci masuk kamar awaknya usir. Oh dari rumah dia tepat rumah batingan mangko batuju sungai Panua dia. Omandanga kato darsono onde udah dengan bana kini kanala teoto jan muda manangi juo iko maroko da bulie baka bagala gala ho teoto dai. Olah lewat dari Indopuro anak menampu daerah Tapan. Oh hati di malola tak kaibo kaki layu awak bajalan. Oh hari bertambah sanjo juo sanjo bajawe dengan malam nanoto bajalan yu. Oh mae
Oh sadang berjalan yo oto tadi sedang oto berjalan yo maalun inyo supir oto sedang jalan nandel diopor dari satu opor kedua dari dua opor ketiga dari tiga lepe kampe. Oh tambah diampe tambah taneng apa tando lari nyotaneng dengadeng lari 80 ado mencilok ke 100 ado cipi ado bili 120 lari oto kasuo amper kilometer. Kajaba kaja tonggak kilo la raba tonggak kawe nasi mandasi kasih alui buni basi jalan gadang tando lari kancang nambak co pucuk lilancan nambak co kucing lapis ajo balui digatiku. Oh bantu sarasa koto baru bantu lang kisau lario tobak kasih bungka kadatang tambah dikelok tambah kancang nasi mandasi kasih alui ba itu kancang lario to. Oh di sinan kalau dipandang to bajalan taruju maalun badar narsono sadang lihat laut toju awak sadang lihat oto. Oh sadang bamanuang kabamanung balam tarango ate tango manyang taurai ate pintu yo salam ta'azim badan kita alias sekete tentang itu walau dia alias sinanju. Oto alie kabake upi suparia sudah suami bercampaan latanang dia te rumah tibo siwangan di olate la rumah Satanya tiba ate rumah bakato badan supari. Oh ala kato supari onde dangan la diwandi ambo la care jodar sono Oh tadi banain jombo usia bi dari rumah mendanga kato bentuk itu baru bakato badan wandi aja wapan wandi tadi. Oh kalau iyo kini la cari kato nang kabana-bana sajo nambo sabui ambo indak do kabau nilai danga dek badan suparia. Kok cari lain nak kabali ambo sadio kagantinyo dia. Oh ambo sadio nyo kagantinyo mandanga kato rupo itu baru bakato suparia jawapan sambil galak lai sabananyo tua kato andi. Oh jawapan badan wandi ambo nak pandai bagara-gara nak pandai betele-tele ko iyo ko indak-indak di ambo 1 + 1 2 nyo nak menjadi ampe do keto wandi ko iyo ma keto ambo. Oh mandanga kato bentuk itu ala kato suparia dangakan bana elo ko iyo namu kaganti badan darsono sabalun nawa menjadi bepikir bana dulu abi-abi. Ambo alanyo baranak cie ambo latuo bentuk iko jawapan badan wani.
Anak cie umpamu indah, anak dua umpamu satu. Dialah jalan kakak tolo, tapi nak lalu kakalai. Kambang bunga di lereng rimbo. Walaupun tak dorong tua, hati di dalam dia kok lakanai. Gaek dan pangandang, oh dia, oh dia, oh dia, oh dia. Olah mata laju. Oh mandanga kata coy itu laksana hati badan suparia. Oh nyobuean kopi sekali talata kopi segale minum lalai bang badan abang. Oh bakato wani sambil galak kagurun awak kagurun anak koto panjang kambang bungo di lereng rimbo. Oh kok iyo aye kaba minum ambo ndak talok minum surang yo suparia sagale badu. Oh dia ojo suparia nyoa sagale baduo mandanga kata rupo itu di sinan kalau dipandang lah minum segale baduo seto minum segale baduo anak keluar dari bilik. Oh nampak ibunya minum jo badan wandi anak lecah dia bantu itu malah masuk anak sekolah lah tahu salah yo bananya. Oh anaknya sange jadi bana ala kato badannya sepriani dan ada ibu sabananyo baru pai baru apa sepriani dape ibu. Oh basanang sanang yo bu badaso bana bu badan ibu yo bu. Hondak tekan apa badanani. Ba itu kata badan anak kata sampai anak ke bilik menangi dalam bilik dalamnya ambil bantanyo tangisi. Oh ala kata sepriani ya pak menangi balambe-lambe menangi dalam bilik dalam wap. Apa sayang Yawani Japui lani anak apa ya pak. Rani sayang kebake apa-apa Rani temanyo bake apa nak taluk tinggal yo ibu. Biarlah awak pai samu hilang Tuhan. Oh biarlah awak pasang pai pak. Oh tinggallah ibu di rumah gadang pak. Biar awak kemari pai japuilah badan sepriani. Oh tadang anak menangilah masuk kamar suparia ya pak.
Hode anak menangi juo dangakan kato na elo-elo kotak baranti sepriani menangi bekombo bae jo kayu kopi Obek kombo lambui jo kabe pinggang ba itu kato badan inyo mandanga kato dari mande mandanga kato dari ibu yo pak badannya upiek sepriani ndak talo anak ditagan nyo tatap menangi juo laki lap badan suparia nyo ambil sebuah kabek pinggang nyo lambui anak dalam bilik Tuhan Onyo lambui anak dalam bilik dalam seto dapet kanai kabek pinggang memaki badan sepriani onde apa sayang Joani pae Holu lamo bana dopa papai dopa Holu lamo hilang dari rumah dopa Dari buayan sampai kalagadang Dari Badung sampai pandai berjalan Ndak mencubo dopa bukan berang dopa Hendak mencubo kanai tangan dopa Saja apa hilang di rumah lah dapet kanai kabek pinggang balik lah lepa badan apa japui lah badan oh sapriani pai ba itu kato tangi anak Tuhan Oba itu kato tangi anak baru bakato badan suparia dangakan di sepriani kondak juo piek baranti menangi bobao ke dalam sumur bobanem ke sumur dalam ba itu kato badan inyo mandanga mande kamambunuh la baranti anak menangi keluar badan suparia la duduk balik dakek siwan di bagalak-galak ho sadang minum Oh baru bakato badan wandi onde dia kandung suparia Oko iyo lai kamandi mandi baranang kamu Kok lai sabatu-batu akan menjadi ambo nak talok menunggu lama dia Oh ambo nak talok do menunggu lama mendengar kata rupa itu di sinan kalau kau dipandang awak jawaban badan suparia onde dangan di bang wandi ilianata mudianata baranang mandi di tapian baranang samojo anak kuretaji Oba janji ndak dobang lama bana kok sampai dah 3 bulan baru sinan janji menjadi bangai
Oh baru sinan janji menjadilah sudah janjinya buik sama laki ida 3 bulan baru berkata badan wandi onde dia kandung dia suparia. Oh ambo babalik nak nyolai kok lama-lama bana disiko beko batangka lo ambo jo pareman bagadu lo ambo jorang kaliliang dak elok jadinya beko jorang sabala. Oh mandanga kato bantu itu jawapan suparia jo abang kenyak tadi keto sampai nyowan di menjawe ambo kamari jalan kaki dia. Oh ambo kamari jalan kaki mandanga ketoco itu kalau iyo bang berjalan kaki iko mabange konta oto baola oto samantaro besuknya abang hojo nampunyo bange. Iyo indak tabilang pae alamu lebana alanyo ambil kontak oto lananyo ambil kontak sekali alanyo keluar oto di kandang. Oh kontak tabeong mesin ni duit starnyo masuk star masuknyo anak kompleng ditakan. Oh kompleng tatakan tu mandel nyorese alanyo masuk anandel auto andel masuk komplengnya papa balik lah badan diri wangan di Oh satu babalik lah badan wandi naninyo badannya tu masuk parianan rumah lah ditutui dikunci sekali pintu rumah. Onan malam semalam itu naninyo ala tidur jo anaknya anak kalau dipandang bantunya saja bantu orang lalu tapi pangana apa juga Tuhan tapi pangananyo apa juga ndak dapet lai dia alien apa terbayang-bayang tekan apa kebarangke keturun dari labu rumah kaki layu sebantu itu awak jalan batungke kama apa kepai apa disiko ndak padu sana mungkin lalu di palanta halang kaibo badan abu pai. Oh tinggal anak sedang coy itu to japui badan si Darsono sedang diate otoju diatengkel ke menuju Sungai Panua anggaran pukul sampai pagi masuk ke daerah Sungai Panua.
lah tiba di loketnya sungai Panuan banyak lah turun. Darsono lah turun pulau Batungke inyo lambe lambe. Oh hendak to bilang do bilang lamo nyo minta terima kasih kabake supir jo sitokar kabake supir jo sitokar terima kasih dah banyak-banyak. Jadi dia kata supir oto elo-elo buyong bajalan niko daerah sungai Panuan dia. Oh jangan buyung dak bajalan dak tantu arah kok taraso meto mengantuk cari palanta bau tidur beko jatuh sadang jalan dia. Oh mandanga kato supir oto honyo ambil tangan supir oto baduo jo sitokarnyo onde udah dengan bana oto udah sudah ambotandai bantu udah sudah ambotando sarato jo adik sitokar oto. Kok sempat bertamu dah jonan sanang kalau tak capai kanam bayi mbo bale juo jaso udah yodai. Oh ambo ndak ado doda badu sana ndak tantu doda arah bajalan ambo disiko anak dagang dai. 3 menit. Omandanga katonyo bantu itu dek supir oto sangan ibonyo ambil piti di saku ikuado dia piti 20.000 ambil kau untuk balanjo pagi sama laki yang dapat bau sao. Omandanga kato dari mas supir oto terima kasih dah banyak-banyak. Orang lapar bagi makan, rangawi bagi minum. Ambo iyo dah indak bepiti yo kini piti mo ambil yo dah. Terima kasih dah banyak-banyak nyo ambil tangan ditangisi. Mandang cali darsono menangi jo supir-supir oto lama nangi pulo. Wah kato supir oto tadi ko ado bana dia kato dinantuo ko alui temakau padang pesugi temakau dare ambil lado di dalam pala jatuhlah daun bio-bio. Hokok labi dia ku darat nang gadang balik bagolai tempe ranggai dia. Oh ke kampung indah badu sana lalu di jalan dia salamonyo Tuhan. Oh mandanga kato rupo itu nampiti ala nyo ambil ambo bajalan leda kato darsono. Oh bajalan inyo sama seorang sedang bajalan bantu itu bajalan telita-lita telita tayele-yele cok kacang menjalang yunyung. Oh bajalan taita-ita taita taita-yete bantu alang menjalang gunung bantu alang menjalang gunung inyo bajalan lambe-lambe sedang bajalan dipandangi nan badan tarasolita.
Oh nampak palanta pak di nang kalam, seto nampak palanta di nang kalam, baranti badan darsono, awak nan sadang litak bana. Oh nyoba oh bagole di palanta, sadang bagole di palanta, nan kabaju di kantong asoy, nyo ambil kalang kapalo. Oh sadang bagole dipandangi, tadi babalam tigo gayo, kini bapuyu panjang dangui. Siang tadi masih orang kayo, kini lalo ndak basalimui pae.